Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Питравра кашни ҫулах Патӑрьел районӗн кунӗ иртет. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах уява анлӑ паллӑ турӗҫ. Ҫур ҫулти кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енре ял хуҫалӑх продукцине туса илессин калӑпӑшӗ, ҫурт-йӗр ҫӗклесси тата шалу ӳснӗ, ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Атлантика циклонӗ Чӑваш Ен ҫывӑхӗнчен иртсе кайнӑ май республикӑна ҫумӑрсем илсе килчӗ. Ҫур ҫулти кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енре ял хуҫалӑх продукцине туса илесси, ҫурт-йӗр ҫӗклесси тата шалу ӳснӗ, ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Ҫак тата ытти ыйтусене Михаил Игнатьев ертсе пыракан тунтикунхи канашлура тишкерчӗҫ. Ҫитменлӗхсенчен пӗри промышленноҫ продукцине туса кӑларассин калӑпӑшӗ чакни. Кунта трактор завочӗ концерн предприяти производство хӑватне чакарни те пысӑк витӗм кӳрет. Республикӑри экономика министрӗн ҫумӗ Инна Антонова пӗлтернӗ тӑрӑх, Промтракторвагонзавод вакунсем туса кӑларас енӗпе ӗҫ калӑпӑшне чакарнӑ. Ку ӗнтӗ тавар тунӑ чух кирлӗ пайсен хакӗсем ӳснипе те ҫыхӑннӑ. Ҫапах та предприяти пӗр вырӑнта лармасть, продукцин ассортиментне анлӑлатас енӗпе ӗҫлет. Чукун ҫул вакунӗсем сутӑнманран металл шӑратакан производствӑра ӗҫ калӑпӑшӗ чакни паллӑ. Малашне предприяти ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштаракан программа пулӑшнипе автомобильсем туса кӑларакан тата энергетика завочӗсемпе тачӑрах ӗҫлеме палӑртать. Ҫитес вӑхӑтра Промтракторзавод производство калӑпӑшне контракт мелӗпе ӳстерме палӑртать. Анчах та лару-тӑрӑва ҫулталӑк вӗҫӗччен лайӑхлатма май ҫукки куҫкӗрет. Республикӑри экономика министрӗн ҫумӗ Инна Антонова каланӑ тӑрӑх, пир-авӑр промышленноҫӗнче вара ӳсӗм пулни савӑнтарать. Уйрӑм производствӑсенче ӳсӗм пӗтӗмӗшле икӗ хут ытла. Ҫурт-йӗр хута ярассипе те кӑтарту лайӑх. Юлашки ултӑ уйӑхра 5000 яхӑн хваттер тунӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 16% ытларах. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн кӑтартӑвӗпе танлаштарсан шалу укҫин парӑмӗ икӗ хут чакнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемелли пирки асӑрхаттарчӗ. Енчен те ӗҫпе тивӗҫтерекен вӑхӑтра шалу памасан вӗсемпе ҫирӗпрех ӗҫлеме хушрӗ. Укҫа шута юратать. Чӑваш Енри финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 21 миллион тенкӗпе танлашать. Ларура ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене те хускатрӗҫ. Пысӑк тата вӑтам предприятисенче апат-ҫимӗҫ таварӗсене туса кӑларассин кӑтартӑвӗ 107 процента ҫитнӗ. Сӗт тирпейлессипе, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе Чӑваш Республики чи ӑнӑҫлӑ сакӑр регион шутне кӗнӗ. Михаил Игнатьев паян ҫӗршывра 9 миллион тонна сӗт ҫитменнине палӑртрӗ. Сӗт-ҫу тирпейлессипе ӗҫлесси пархатарлӑ та тухӑҫлӑ пулнине каларӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракансене юр-вар хакне ӳстерттерме ҫирӗп ӗҫлемелле. Пахалӑхлӑ сӗт хаклӑ пулмалла. Унсӑрӑн ҫынсем выльӑх-чӗрлӗх усрама пӑрахаҫҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Вырӑс православи чиркӗвӗн Шупашкарти епархийӗ, Вырӑс православи чиркӗвӗн Канаш тата Улатӑр епархийӗсем пилӗк ҫуллӑх килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Чиркӳпе влаҫ органӗсем хушшинчи килӗшӳ Чӑваш Енри православи культурин сӑваплӑ вырӑнӗсене упраса хӑварма, республикӑра ҫӗнӗ кил ҫурчӗсем ҫӗклеме май парӗ. Унта ҫитӗнекен ӑрӑва кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парассине, патриотлӑха аталантарассине, халӑха килӗшӳпе ҫураҫулӑхра пурӑнассине те палӑртса хӑварнӑ. Паян Чӑваш митрополийӗ Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав министерствипе тата миграципе айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑсемпе ятарлӑ килӗшӳсем тунӑ. Малашне Министрсен Кабинечӗ епархи йӗркеленӗ мероприятисене ирттерме пулӑшӗ. Ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗпе тата Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнчи регионсенчи митрополийӗсемпе килӗшӳ алӑ пусӗҫ. Питравра кашни ҫулах Патӑрьел районӗн кунӗ иртет. Хальхинче мероприятисем муниципалитетри тӗрлӗ ялта пулчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Уяв Ишлӗ Шетмӗ ялӗнче иртрӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ Патӑрьелсене. Уҫланкӑра апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ, вырӑнти ӑстасен ал ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫынсем спорт вӑййисене те хастар хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев район халӑхне тӑрӑшуллӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ҫакӑн йышши уявсене йӗркелесе ирттересси ырӑ йӑлана кӗрсе пынине асӑнчӗ. Ҫулсерен районӑн пурнӑҫ шайӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫурт таврашӗсем, урамсен хушшисем илемленсе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев харпӑр хӑй хуҫалӑхӗсенчи сӗт сӑвӑмне аш-какай туса илессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Патӑрьел районӗнчи халӑхӑн 20 ытла проценчӗ тутарсем. Халӗ вӗсен типӗ вӑхӑчӗ пырать. Хӗвел аниччен апат ҫиме, шыв ӗҫме юрамасть. Михаил Игнатьев виҫӗ сподвижник мечӗтне ҫитсе имамсемпе тата прихожансемпе тӗл пулчӗ. Шӑнкӑртамра кунта ку пирӗн тӗп мечет, тата кунсӑр пуҫне тата пирӗн тата утӑ мечет. И Шӑнкӑртам питӗ пысӑк поселени, ҫавӑнпа та кунта вот кашни урама тесе калас, кашни пӗчӗк микрорайонта хӑйсен хӑйсен мечечӗсем тесе каласшӑн ӗнтӗ. И кунта ӗнтӗ мӗн ҫук-ка, кунта чӑваш, вырӑс мечете кӗмелле мар тесе каламаҫҫӗ. Кашни вот ҫав енче питӗ кӑмӑллӑ. Вот кунта имамсем патне килсессӗн кашни килекен ҫыннах вӗсем мечете кӗме чӗнеҫҫӗ. Тӗлпулӑва Мускавпа Чӑваш Республикин тата тӗп регион муфтийӗ Альбир Хазрат Кырганов, мӑсӑльмансен Чӑваш Енри управлени председателӗ Мансур Хайбуллов хутшӑнчӗҫ. Альбир Хазрат Кырганов республикӑра нацисен хушшинчи хутшӑнӑва ҫирӗплетессине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ҫак кунах Пӑлапуҫ Пашьел ялӗн уявӗ пулчӗ. Ку уява анлӑ уявлама пуҫларӑмӑр тепӗр вуннӑмӗш ҫултан. Ҫавӑн пек пысӑк анлӑ уяв пулчӗ пирӗн. Тата и кашни ҫул ӳссе пырать, вӑйланса пырать. Халӑхсем нумайрах килсе пырать. Пирӗн Троица килекенччӗ, халь уже Троицӑра килмесен уже ҫак Петров уявне килеҫ ӗнтӗ. Унтанпа кашни ҫулах уява Пашьел фольклор ансамблӗ хутшӑнать. 1986 ҫулта йӗркеленнӗскер ӑҫта кӑна пулман. Украинӑна та ҫитсе килнӗ вӗсем. Унӑн йӗркелӳҫи Леонтий Александров ял старостинче те тӑрӑшать. Пирӗн ялта пине яхӑн ҫын пурӑнать, 948 ҫын пурӑнать. Вӑл пурӑнаканни. Ну, ял 348 кил пирӗн. Ял уявне кӳршӗрен те чылаййӑн килеҫҫӗ. Спортпа культура мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ялтан кӳршӗ ялсем нумайӑшӗ волейболпа та, кӗрешӳсем те сӗтел ачисем мӗншӗн кӗрешме килеҫҫӗ? Питӗ савӑнтарать ҫав. Хальхи вӑхӑтра Ну, лайӑх енне нумай куҫрӑмӑр. Спортпа питӗ туслӑ ҫыхӑнса карӑмӑр. Хӑйӗн йӑли-йӗркине, культурине ӑша хывса пурӑнать ҫак ял. Уявсем вара ялтан тухса кайнисене те тӑван кӗтесе ҫитсе курма хистеҫҫӗ, тӗрлӗ ӑрӑва пӗрле хутшӑнма май параҫҫӗ. Патӑрьел районӗн ҫыннисем ӗҫре те, уявра та маттур. Пӑлапуҫ Пашьел ялӗ кӑҫал 390 ҫул тултарчӗ. Ял ҫывӑхӗнчи уҫланкӑна пине яхӑн ҫын пухӑнчӗ. Пурте юрлаҫҫӗ те ташлаҫҫӗ. Хӑйсен ялӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Стадионсене юсаса ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал тӑхӑр шкулта юсав иртмелле. Шупашкарти Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкулта ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шкул директорӗ Марина Михалева пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти стадион 30 ҫул хушши юсав ӗҫӗсене курман. Ҫавӑнпа та стадион уҫӑласса ачасем те, вӗрентекенсем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Халӗ унта ҫӗр ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ, асфальт хураҫҫӗ. Кунта чупмалли ҫулсем, тренажерсем, баскетбол, футбол тата волейбол вылямалли лапамсем пулӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра вара ачасем хӑйсен сывлӑхне хоккейла выляса ҫирӗплетӗҫ. Спорт объекчӗн хакӗ 2 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Спорт комплексне ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Кӑҫал Шупашкарти чылай вӗренӳ учрежденийӗнче юсав ӗҫӗсем иртмелле. Кирлӗ ҫӗрте асфальт улӑштарӗҫ, ҫурт тулашне ҫӗнетӗҫ, картасем тытӗҫ. Ҫавӑн пекех чӳречесене ҫӗнӗрен лартӗҫ, алӑксене ылмаштарӗҫ. Подрядчик ӗҫсене мӗнле пурнӑҫласа пынине тимлӗ кашни эрнерех сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗ вӗҫне мӗнпур тытӑннӑ ӗҫсене вӗҫлемелле. Шупашкарта республикӑра канмалли кунсенче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк хуҫаланчӗ. Ҫумӑр уйӑхри нормӑран та ытларах ҫунӑ. Атлантика циклонӗ Чӑваш Ен ҫывӑхӗнчен иртсе кайнӑ май республикӑна ҫумӑрсем илсе килнӗ. Чи вӑйлӑ ҫумӑрсем вырсарникун пулнӑ. Ҫак эрнере те пӗлӗтлӗ йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк. Юнкунпа кӗҫнерникун Атӑл урлӑ Хура тинӗсрен килекен кӑнтӑр циклонӗ иртсе каять. Чӑваш Енри кӑнтӑр тата кӑнтӑрпа хӗвел тухӑҫ районӗсенче ҫаплах ҫумӑр чарӑнмасть. Утӑ уйӑхӗн 18-19 ҫулсенче ҫурҫӗр хӗвеланӑҫран тепӗр циклон килет. Ҫавӑнпа та канмалли кунсенче хӗвеллӗ ҫанталӑк ан килтӗр. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк сахалтан та тепӗр вунӑ кун тӑрать. Утӑ уйӑхӗн 27-мӗш, 28-мӗшӗсенче ҫеҫ хӗвел тухма, ӑшӑтма пултарать. Росгосстрах филиалӗн Чӑваш Енри пуҫлӑхне 100 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Автомобиль хуҫисене ОСАГО полисӗ ҫумне хушма пулӑшу мелӗсем сутса улталанӑшӑн административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Чӑваш Енри виҫӗ автомобиль хуҫи прокуратурӑран пулӑшу ыйтнӑ. Мускав тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗсенче вырнаҫнӑ Росгосстрах уйрӑмӗсенче граждансене ОСАГО килӗшӗвне алӑ пусма хирӗҫленӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем ку саккуна пӑснӑ тӗслӗх тесе ҫирӗплетнӗ. Агентсем вӑйпах пурнӑҫа страхлама хистенӗ, хушма контрактсем ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн пӗр ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ чухне теприне хушма майпа хистесе тутарма юрамасть. Ҫавӑнпа Мускав район прокуратури Росгосстрахӑн Шупашкарти филиалӗ тӗлӗшпе. 3 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче монополипе кӗрешекен службӑна автомобиль хуҫисем асӑннӑ компани пӗрре мар вӗсен прависене пӑсни ҫинчен пӗлтернӗ. 2014 ҫулта ҫак ведомство Росгосстраха 29 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Шупашкарта ҫуллахи кунсене пӗрле кӗтсе илетпӗр акци пырать. Тӗп хулари картишсенче пултарулӑх ушкӑнӗсем йӗркеленӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ачасемпе танах унта аслисем те савӑнаҫҫӗ. Ҫумӑрсем чарӑнсанах уявсем малалла тӑсӑлӗҫ. Прилетает соловей в мой сад, когда с весной встречается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Шупашкарти Ашмарин урамӗнче пурӑнакансем савӑнӑҫлӑ та хаваслӑ уява пурте тухнӑ. Кунта кашниех тулли кӑмӑлпа савӑнчӗ. Пӗчӗккисем тӗрлӗ вӑйӑ-ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ, батут ҫинче сикрӗҫ, аслисемпе тӗл перессипе ӑмӑртрӗҫ. Акци йӗркелӳҫисем уява тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем хаваслӑ кӗвӗ-ҫемӗпе пурне те савӑнтарчӗҫ. Кун пек праздниксен пирӗн Кӑнтӑр поселокӗнче частарах пултӑр. Ҫынсем ӗнтӗ пурте пухӑнаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Пурне те Ырлӑх-сывлӑх праздничӗпе саламлатӑп. Пурте юратса лайӑх, мирлӗ пурӑнччӑр. Микрорайонта пурӑнакан чи пуҫаруллӑ хастарсене парнесемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Калининсен ҫемйине юратупа шанчӑклӑхшӑн медаль парса саламларӗ. Ҫирӗп ҫемье 50 ҫул ытла алла-аллӑн пурӑнать. Ҫуллахи кунсене пӗрле кӗтсе илетпӗр акци Шупашкарти ҫурт картишӗсенче ҫу кунӗсем вӗҫленичченех пырӗ. Хула пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, кунашкал мероприятисем йӗркелени пурнӑҫра сиксе тухакан кулленхи ыйтусене татса пама май парать. Анчах та чи малтанах пӗр-пӗринпе килӗштерсе тачӑ ӗҫлени паха. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарта велосипедпа ярӑнакансен йышӗ ӳсет. Пӗрисем унпа общество транспортне улӑштараҫҫӗ, теприсем велосипедпа ҫӳресе кӗлеткине ҫирӗплетеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вара тӗп хулара ҫӗнӗ велоҫул уҫӑлчӗ. Иртнӗ ҫул хулан тӗп урамӗсенче тротуарӑн пӗр пайне велосипедсем валли уйӑрнӑччӗ. Чылайӑшӗ ҫитменлӗхсем тупнӑччӗ. Ҫавӑнпа та хальхинче ҫул тунӑ май велоспорт федерацийӗпе тата хулара пурӑнакансемпе канашланӑ. Ҫул тӑрӑшшӗ ҫичӗ ҫухрӑм. Унпа ик еннелле те ҫӳреме май пур. Кунта ятарлӑ паллӑсем те, тротуарпа ҫул хӗресленнӗ вырӑнта бордюрсем те тунӑ. Велосипедпа ярӑнакансем ҫул яка пулнине палӑртаҫҫӗ. Кӳлемӗш хӗрринчи икӗ велопрокат уҫнӑ. Унта аслӑ ҫултисем те, ачасем те вӑхӑтлӑха тимӗр урхамах илме пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, велопрокатсем татах пулӗҫ. Сӑмах май, велоҫулсене те тӑсӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсене вара велосипедпа ҫапӑнса аманасран тротуарпа ҫӳреме ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.